Nɛr mal kɛ nhiam kä nath diaal kɔn tin ba ruany liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Ɛn walɛ cäŋ 9 kä pay 4, ruɔ̱n 2026, banɛ ruac kɛ kui̱ ko̱o̱r di̱i̱t ɛn ci tuɔɔk rɛy wec kä Upper Nile. Ɛ jɛn banɛ report ɔ kiɛ jɛn bi kɔn liŋ ɔ gua̱a̱th mi ca lat ɣöö nɛnɛ ci kumɛ SPLA-IO cikɛ rom kɛ nɛy tin kɔn ti la dieny SSPDF. Ban mi daan lɛ rɔɔdɛ gua̱a̱th ɛmɛ ban jɛ liŋ ɛnɔ kä ko̱r mɛ tuɔɔk ɛn walɛ kɛ cäŋ 9 kä pay 4, ruɔ̱n 2026. Ɛ kɛ report daanɛ ca nööŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä bia liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö nɛnɛ dieny SSPDF kɛnɛ kumɛ SPLA-IO wa cikɛ ji̱ kɛ jɛ run waŋ ɛmɛ dhɔr cɔal kɛ Wunkuur. Ko̱r ɛmɔ cɛ la ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ mɛn ci tuɔɔk kɛ jɛ run waŋ ɛmɛ. Wunkuur ɛmɔ wa jɛn ɛ wec mi te kä Panyikang. Ɛ wec Panyikang, Panyikang County jɛn ɛ dhɔr nɛn tin cɔal kɛ Itɛɛt. Panyikang ɛ jɛn gua̱a̱th dan ti dieny SSPDF thi̱n. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ wa ci dieny SPLA-IO cikɛ nyieny kɛ nɛy tin kɔn ti la dieny SSPDF. Kɛ jɔw mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ wa ci ko̱r cɛ rɔɔdɛ la̱a̱t ni kɛ run waŋ ɛlɔ̱ŋ kiɛ ni bakä wa. Ca lat ɣöö rɛy ko̱o̱rdan ci tuɔɔk cɛ tekɛ ko̱r mi di̱i̱t mi cɔɔdɛ la̱a̱t kä ca dieny SSPDF wa cakɛ joc ɛmɛth. Ba report mɛ banɛ jɛ liŋ kɛ ta̱a̱dan ɛn cɛ tuɔɔk kɛ jɛ kiɛ mɛn dee kɔn liŋ kɛ jɛ. Kɛn kɔn wee nhiam ɛn dämandun ni cäŋ Kuɔth Nyimɛlɛ anɔŋ ruac ni gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn a banɛ report dan ca nööŋ gua̱a̱th banɛ jɛ liŋ kɛ kui̱ ko̱o̱r dan ci tuɔɔk kä ca lat ni ɣöö mi cɔɔdɛ la̱a̱t. Tëë ti ŋuan lo̱ŋ ti la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn ɛnɔnɔ wa bakä wa ɛn walɛ. Ɛnɔ, cɛ tekɛ jɛn ko̱r dan liŋ kɔn ɛmɛ mi kual la̱r yɛ mɛn ɣöö cɔɔdɛ la̱a̱t banɛ more report kiɛ more detail banɛ kɛ liŋ, kɛ mi naan cɔɔdɛ la̱a̱t. Wa kumɛ SSPDF, ala kumɛ Kiir Mayardit, ɛnɔ kɛ report dan ca lat gua̱a̱th ɛmɛ. Wa kɛ run waŋ ɛlɔ̱ŋ, dhɔr cɔal kɛ Wunkuur, wa cɛ te ko̱r mi cɔɔdɛ la̱a̱t thi̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɔ Wunkuur. Wunkuur jɛn wec Panyikang, tëë kä Panyikang County. Kä ko̱r mɔ tuɔɔk kam dieny da̱ŋ rɛw. Dieny South Sudan People Defense Force kɛnɛ dieny SPLA-IO, la Sudan People Liberation Army in Opposition. Dieny in kɔn tin cuŋ kɛɛl kɛ First Vice President Doctor Riek Machar. Kɛ ruac ca lat gua̱a̱th ɛmɛ kä ca nööŋ wa ko̱r jɛn cɛ tuɔɔk ni bakä wa cɛ ri mi naan cia liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Ko̱r mɔ mi cɛ tuɔɔk ɔ, wa cɛ tuɔɔk kam dieny da̱ŋ rɛw. Ɛnɔnɔ. Cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ci dieny SPLA-IO kɛnɛ dieny SSPDF ci kɛn clash in gua̱a̱th mɔni. Ci SPLA-IO wa gua̱a̱th mi ko̱r ɛ tuɔɔk ɔ, nɔ ci kɛn Wunkuur ɛmɔ ci kɛn yɔ kɛp. Ɛnɔnɔ. SPLA-IO ci kɛn Wunkuur kɛn ɛ kɛp, ala Wunkuur County. Kä ca jɔmɔ ca jɛ lat kɛn. Wunkuur County wa jɛn, kɛ jɔw ca lat gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛnɔ kiɛ ta̱a̱ dan lɛt ŋuaru din kɛ jɛ. Wa dieny SSPDF wa kɛn ca rin rialikä ni kɛ gua̱a̱th ɛ dan ɣöö dee kɛn dieny SPLA-IO dee kɛn kɛ joc. Ɛnɔnɔ kiɛ dee kɛn kɛ woc ɛn gua̱a̱th ɛmɔni. Duno kɛ jɛ run waŋ ɛmɛ, ca dhɔr mɔ ca jɛ kɛp, kumɛ SPLA-IO, piny Kiir, piny Doctor Machar, ca dieny SSPDF, ɛnɔ ca kɛ joc, kɛ jɔw dan ɛn ca lat gua̱a̱th ɛmɛni. Ŋäc kɔn ɛ Panyikang County ɛ jɛn thieekä kɛnɛ dhɔr ɛ cɔal kɛ mɛ Fangak. Bi kɔn kulɛ tëë ŋi̱ny mi ro̱ŋ ko ɛŋu mi cuɔt ɛ la̱a̱t, you know. Ko̱ri ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö dieny diaal cakɛ naŋ guäth da̱ŋ rɛw. Guäth da̱ŋ rɛw tɔ̱tɔ̱ ɛ jɛn Upper Nile kɛnɛ Jonglei. Cɛ jɔɔc ɛn ɣöö nɛy ti, ɛnɔ kiɛ dieny SSPDF ca kɛ distribute kiɛ ca kɛ deploy in guäthni tɔ̱tɔ̱, ko bikɛ nyieny kɛ kumɛ SPLA-IO. Ci kɔn diaal ŋa̱c bä ni kumɛ SPLA-IO ca go̱r jɛn dee jɛ juɔc raar. Kä ca juɔc raar kä ruaadɛ, juɔc kɛ jɛ raar kɛɛl kɛ kumɛ, sorry, kɛ nɛy ti kɔn ti la civilian ni la Nuɛri. Kɛ report dan ca lat ɛ kɛn, kɛn ci kɛn go̱r tëë Nuɛr mi dee nɛn, ko la kɛn a lat ɛ wä nɛnɛ. Ɛn kumɛ Doctor Riek Machar nɛy ti kɔn ko support ɛlɔ̱ŋ kɛ nɛy ti kɔn la Nuɛr. So kui̱c ɛmɔni ba Nuɛr ba kɛ dhil displace kɛ Nuɛr cuŋ kɛn kɛɛl kɛ kumɛ Kiir Mayardit. Kɛ kumɛ Doctor Machar kɛ lo̱k kɛn kumɛ Kiir Mayardit. So ɛn mi ci ti nɔmɔ, cɛ kumɛ SSPDF, Ja̱a̱ŋ kɛ Tɛɛt kɛ Murle kɛ Bär, ɛnɔnɔ cɛ kɛ jak kɔ kɛn, ɛnɔ ba kɛ recruit kiɛ ba kɛ go̱r ɛ kumɛ Kiir Mayardit kɔ bi kɛn nyieny kɛ dieny ni SPLA-IO. SPLA-IO puɔ̱nydɛ bä kɛ nɛy ti tɔt bä kä rut in cɛ mi ŋäc kɔnɛ ci kɛn ŋuan ce̱tkɛ dieny ni SSPDF. Kɛ dieny ni SSPDF kɛn kɛ duan te wa kɔŋni kɛ kɛ yio̱w. Ɛnɔ ci kɛn cikɛ stable kɛn dieny ni tɔ̱. Kɛn dieny ni kɔakni kɛ yio̱w, by the way, ci kɛn ɛ last long. La ta̱a̱ da̱a̱n ɛn kɔakɛ kɛ la thukɛ, ce̱tkɛ mëë cia liŋ pan ɛn ɣöö ni mëë ca dhɔr cɔal kɛ mɛ Akobo County mëë ca jɛ kɛp di ni SPLA-IO cia mi naan ci tuɔɔk cia jɛ nɛn. Di ni SSPDF tëë kɔn ci kɛn wath ci ko̱r yɛ tuɔɔk thi̱n kɔn ko̱r diɛw jɛ kɛ report dan ca lɔ ni kɛ nhiam mëë bi lar ki jɛn ɔ dɔ̱ŋ dee la deny ti ŋuan ci ria̱r ɔ ni kɛ report in nhiam mëë ca nöŋ. Report dan ca nöŋ kɛ nhiam ca lar ni wun ɛnɛ. Deny ni SSPDF dɔ̱ŋ cop kɛn ku diɔ̱k kiɛ bɛl kɛn ku diɔ̱k kiɛ tekɛ piny ku diɔ̱k ni bä. Ɛnɔ kɛ report in nhiam mëë ca lat. Duundɛ kɛn kumɛ Kiir Mayardit kɛn kɛn admit ɛn ɣöö tëë kɛ lia̱a̱m in ci tuɔɔk. Kualɛ bi ŋa̱cni jɛ kɛ kɔr kä mi ca general ca kɛ post kä social media kɛn nɛ nɛy ti la police ni ti ca naŋ rɛy wec kä Akobo. Kä ɣöö dee kɛn gua̱a̱th ɛmɔ dee kɛn ɣöö dominate. Rɛy ko̱r ɛmɔ beni cɛ la kɛn general, brigadier general a näk rɔ̱diɛn kä dee ni ja̱a̱ni ca kɛ näk bäni ɛmɛ nɛy ti kɔn cual kɛ bär rɛy ko̱r ran ci tuɔɔk. Ɛnɔnɔ. Ɛn ko̱r mi bɛc na näk bä mɛn Nuäär tin kɔn ti kui̱ Kiir Mayardit. Ɛnɔ, report mi bɛc bɛc kɛ ŋäc kɔn diaal ŋäc diaal ti kɛ South Sudanese. Ram dan kua position lɛ gaŋ ɛ Kiir, Kiir ja̱a̱ni rɛy wec kä Juba. Ɛnɔnɔ. Kɛ mɛn bia wä la ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ, kɛn mɛn tuɔɔk ɛn ɣöö ba Nuääri, ɛnɔ, ɛn ba kɛ kɛp kɛ buɔ̱m. Tëë kɛ report mi ca lat ni kɛ kɔr gua̱th ëëdan mi ci wee kɛ run tëë kɔn ëë ci wee. Ca jɛ ɣɔ̱n puɔ̱nydɛ ɛn ëë tin kɔn tin cɔl kɔn kɛn ɣöö ka wa̱a̱ni kiɛ Liŋli̱th. Cɛ ɣɔ̱n ɛn ɣöö dee Nuäär derɛ kɛ dominate kiɛ derɛ kɛ kɛp kiɛ derɛ kɛ colonize. Ɛmɛni mëë cɛ nyan kɛ. Nuääri gua̱thdan cieŋ kɛ jiäk kɛ report ëëdan ëë ca lan kɛ nhiam kiɛ tëë kɔn ëë ca gua̱r piny. La päl kɛn ciɛ nɔmɔ dan lätdi bikɛ cieŋ ɛ jiäk. Ɛnɔnɔ tëë jɔw mi ca lan kɛ gua̱th ëëdan wa ji̱ British. Ɛnɔ, kɛnɛ Ottoman Empire. Ɛnɔ kɛ history ci kɛn ɣɔn nɔ dee kɛ Nuäär dee kɛn kɛ colonize. Ɛnɔ, dee kɛn administrative ni kiɛn, dee kɛn kɛ, kiɛ dee kɛn Nuäär dee kɛn lath kɛ administrative ni kiɛn kiɛ pinydiɛn ɛ lo̱ dee kɛn kɛ control. Kɛ ɣöö guic kɛn ɣöö Nuäär dɔ̱ŋ kɛ ni ri mɔ dee luäŋ kɛ control. Banɛ mɔ kɛn ɛ ɛn wɛl kä kɛ. Mëë ci jɔɔc jɛn ɛ, cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ci Nuäär cikɛ tekɛ resistant. Ɛnɔ, kɛ ɣöö ŋäc kɔn Nuäär dee ram kɛl dee lat jiäk. Ɛnɔ, la Nuäär a lar ɛn ɣöö thilɛ riɛk, lɛni mi daan lɛ di. Thilɛ riɛk dɔ̱ŋ bɛ rɔɔdɛ gɛr run. Mi cɛ kɛn ɛ kɛn rɔɔdɛ gɛr, bi Nuäär bɛ cu lar ɣöö nɔmɔ cɛ la thar kac kä. Ana ku kä mi daan ɛ go̱o̱r ɛ ram mɔ. Kɛ ɣöö ji̱n cɛ ji̱ päli kä kä kɛɛl, cɛ ji̱ päli kä kä rɛɛw, cɛ ji̱ päli kä kä diɔ̱ɔ̱k. Ŋuandiɛn mi kucɛ wä dɛth thi̱n, nɔmɔ bɛ la ko̱r mi dɔ̱diɛn, mi ca bi luäŋ ɛ kɛp cuɔ̱ŋ. Ɛ jɛn mi nɛn yɛn ɛ tämɛ. Kiir Mayardit rɔ̱ɔ̱n ɛ jɛn ɣöö derɛ Nuäär diaal derɛ kɛ näk, derɛ kɛ joc. Yuuth ɛ gaat Nuäär mocɛ kɛ yio̱w, Nuäär wɛɛw. Nɛy ti kɔn cɔal kɛ ni ɣöö Nuäär yio̱ni. Kɛ ɣöö Nuäär yio̱ni kɛ Nuäär kɔn tin na̱k kɛ nɛɛkiɛn kɛ kui̱ yio̱ni. Cikɛ Nuäär kɔn gaŋ ni tiŋ Nuäär. Nuäär gaŋ tiŋ Nuäär ka thi̱n. Ka kä kumɛ SPLA-IO kɛnɛ bäni kɔ̱kiɛn kɔn tin dɔ̱ŋ ɛ ten wɛɛn mɔ ti ca ŋäc. Kɛnɛ diaal ti diɛɛr kɛn kɛ ɣöö dee Nuäär dee kɛ tëk. But Kiir Mayardit, one thing lätdɛ. La gat ja̱a̱n la kɛ wiak kɛnɛ ni wi̱i̱nikiɛn. Wek kɛ no̱o̱ŋ ni Bargazal. Wek kɛ no̱o̱ŋ wi̱ni mi rɛy ja̱a̱n kɛɛliw. Naŋ kɛ na kä front line. Front line ɛ dhɔr Nuääri. Ba dhɔr Nuääri ba bi däk. Ɛ Nuääri kɛ threat. Ɛ kɛn ɛ Nuääri mi kɔn kɛ pɛlɛ ci kɔn kɛ joc ci kɔn ko̱r ɛmɛ ci kɔn tɛr dhɔriɛn. Bi kɛn kɛ bi däk ɛmɛn ɛ dhɔr kɔn bikɛ gat kɔn bi kɛn kɛ ben nɛk bɛnɛ. So nɔmɔ kɛɛliw ɛ plan Kiir Mayardit. Wal ci tin ci Nuääri cɛ dee thi̱n ɛn ɣöö ti kɛ ko̱r mi lɛ rɔɔdɛ kam Nuääri kɛnɛ ja̱a̱n. Duundɛ ɣöö Kiir pucɛ jɛ kɛnɛ gat ja̱a̱n kɔn la wi̱i̱ a nuɔ̱ŋ guäthni kɔ̱kiɛn. Gat ja̱a̱n tɔ̱tɔ̱ lak wi̱i̱ a nuɔ̱ŋ ba naŋ ko̱r. Jɛn mi nɛn yɛn a tämɛ ci pek mi di̱t cɛ tɛth niɛn ka Akobo. Kɛn dee ni diaal in kɔn cia nɛn tin tɛth niɛn ka Akobo, polithnikiɛn amäni military officer kiɛn, a wen kä kɛn dee ni kiɛn la soldier. Dee ni SSPDF. Wen kä polithnikiɛn. Ni diaal a ti kɛ gat ja̱a̱ni. Te jiɛn dhɔriɛn. Ɛ kɛ ɣöö ba Nuääri, ba kɛ wä näk wecɛ daan ti kɛ te. So mi ŋäc kɛn historical background duŋ Nuäär dee kɛn cär bä lo̱ŋ. Ɛn ɣöö ci tribe kɛl kiɛ dho̱r kɛl ci dee mi eliminate. You cannot eliminate one tribe. Ilar jɛn ɣöö bäkɛ thuk. Ram mi mɔ mi ci bow down, mi ci kneel down kä a bɛ mal kɛ yath piny. Kanɛ mi ŋa̱c ɛn ɣöö dee Nuäär derɛ mal kɛ derɛ kɛ yath piny kɛ raan. So mi lat kɛ kumɛ Kiir Mayardit. Mi cɔal a tɛm. Kä ɣöö bɛ ja̱a̱ŋ kɛ bɛ kä thuk. Kɔ ja̱a̱ŋ dɛ naŋ kä front line. Kɛn mi jɔɔc ɛn ɣöö bikɛ wä luny jɔk kɛ gɔaa. Kiɛ bi kɛn ku ben ɛ victory ci nɛ kɛn. Thilɛ. Thilɛ ko̱r mi ca mi tɛr ɛ bɛ kɛn ɛ cɛ tekɛ lia̱a̱ kɛn bo̱o̱t. Kä ŋuɔ̱t ɛ bä la wä kɛn kɛ mi bëëkɛ ŋi̱i̱c jɛ jakä ji̱ ko̱r kɛ wä wi̱i̱ li̱w. Bi lar ɛn ɣöö i̱ lar ɛn wec ikä wec bi lät ikä ɛ näk ni Nuääri ti la South Sudanese bä. Wec lätdiɛ kä kɛ do̱r dɔ̱diɛn mi tekɛ wec dɔ̱diɛn. Nuääri thilɛ kɛ wec dɔ̱diɛn jɛn South Sudan. Ji̱n mi wi̱i̱ li̱w ko̱o̱r ɛ nyieny nak wec dɔ̱diɛn ba i̱ cɔl ɛn ɣöö ji̱n ero. But ji̱n mi li̱w gua̱a̱th ɛ daan ɛn kul näŋ ni nɛɛku ma you are fool. Ɛ ji̱n duaar. Kiɛ ji̱n hero. You can never be a hero killing your own people. Kä bi lar ɛn hero. Kiɛ ji̱n hero. Ji̱n mi jiɛn i̱ wi̱i̱ dhɔr rardiɛn wi̱i̱ ma̱k. Dhɔr mi ci gua̱ndɔɔŋnikɛ cikɛ te thi̱n cikɛ cieŋ thi̱n. Kɛ gua̱th mi bäär ci generation ti ŋuan cikɛ lɛ wee. Ri̱c ti ŋuan ti ci ria̱r thi̱n kä bi na bi jiök ɛn ɣöö jian ɛ dhɔr ɔmɔ. I̱ ci dhɔrun. Kɛ jɛn modern time mɛ generation ti kɔn thi̱n ɛ very impossible. Ɛn ɣöö dee raan dee lar ɣöö Nuɛɛrɛ mɛ cɛn ɛ go̱r ɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Jianɛ ɛ wiaa ni ro̱o̱l buny. Bia wä cieŋ ni refugee camp. Ko right now dee ko lar, of course, ti kɔn kä refugee camp. Kä camp ti go̱o̱l. Ro̱o̱l buny. Kɛn camp ti tuɔ̱ŋ a naŋ kɔn thi̱n. Ɛ Kiir Mayardit kɛnɛ ja̱a̱ŋ kɛnɛ kɔn ca den dol. Ko ja̱a̱ŋ ɛ kɛn pɛli kɛn ɛ luŋ leny kɛn Nuäärɛ. Ɛ jɛn mi, of course, dee kɔ lar pɛli kɛn, 'cause use kɛn kɔn. Use kɛn kua̱r kɔn. Na̱kɛ nɛ kun. Wal ku kɛn lɛ tek kɛ tek mi gɔaa. La kɔk kɛn ram kɛl kä Nuääri, bi kɛn ɛ moc kɛ yio̱w, mɛ nɛ kä kɛn Nuääri bä kɔ moc kɛ yio̱w. Ŋu mɛ jɛ lo̱ŋ mal banɛ jɛ joc. Run mi kɔn joc run thil ram bi cuɔ̱ŋ kɔɔr, nɛ diaal bi riɛn return bi ben ɛ kɔn mi kɔn moc kɛ yio̱w. La ji̱n bi do̱r bi cuɔ̱n ma just kɛ kui̱ yio̱ni. Kä ram mɛ ku la̱ni domination. Go̱n ɔ ji̱n bɛ ji̱ dominate, bɛ ji̱ control. Kä ci li̱ŋ. Ci Nuäär cikɛ dee min jak kä ɣöö bikɛ rut in submit kä ji̱. Cikɛ dee ben kä submission. Cɛ dee min tuɔɔk. Nuääri la tɛɛr kɛn ko̱r, ko̱r mi cual kɛn ɣöö a ko̱r tëëkä. La lar kɛ kɛ thuk English survival. La ko̱r mi gaŋ ni ro̱o̱du ko̱ ji̱n ca ji̱ bi nɛ kiɛ ci bi li̱w. Right now ni diaal ti lät kɛn mi ci kɛn mɔ ba kulɛ kap cuɔ̱ŋ di. Kɛp dee cuɔ̱ŋ jɛnɛ. Nuäär mi wä riɛn mat kä wä kɛ rɔ riɛn ŋa̱c ɛ gua̱a̱ ce̱t mi kɛn lat kɛ ta̱a̱m British ɛ dan. Mëë nyieeny kɛn kɛ nɛy ti cual kɛ ti i̱ Kawai kiɛ Liŋli̱th. Ca riɛn kɛp kɛɛl mi kulɛ ti kɛ Nuäär White Army ɛn walɛ. Nuäär White Army cualɛ kɛ Nuäär White Army kɛ ɣöö kɛn la buk kɛ rɔ̱diɛn kɛ puɔ̱k. La buk kɛ rɔ̱diɛn kɛ tuc ba rɔ biɛl bikɛ la ti bo̱o̱r bi duɔ̱nh wäŋkiɛn ti kuɔl kuɔl. Puɔ̱nyni kɛɛliw la thiäŋä. Ɛn ɔ kɛ tup. Ba rɔ moc, ba rɔ biɛl kɛ biɛl ti go̱o̱l mi nan kɛ rir kɛn ɛn la ti bo̱o̱r. Mi cɛ ben thiäk kɛ buk ben ɛn ti kɛn kɛ biɛl i̱ go̱o̱l. Kɛ ɣöö ca tup mɔ ca jɛ buk puɔ̱nydiɛn. Kiɛ tuc ɛmɔni ca jɛ biɛl puɔ̱nydiɛn. Nɔmɔ ci Kawai jɛ guic nɔ ni ti can kɛ bi luäŋ. Kuɛ la kɛn a bee kɛ puɔ̱nydɛ bo̱o̱r. Ba ilar ɔ i̱ ci White Army cɛ ben, ci Nuäär White Army cɛ ben. White ɛ mi bo̱r. Nuäär tin bo̱o̱r. Dee ni Nuäär tin bo̱o̱r. Dee Nuäär tin bo̱o̱r ɛ kɛn kualɛ cɔl ni ɣöö kɛ ŋuɛ̈ni Nuääri ci la cuŋ kɛɛl kɛ family ni kiɛn kɛ society diɛn. Ɛn raan mi la ŋuɛ̈t ɛ ji̱n White Army. Ca ji̱ dap kop do̱r bi gaŋ. Bi gaŋ kɛ ko̱r, bi gaŋ kɛ ruac, bi gaŋ mi dee gaŋ kɛ ji̱ mɔ. Tëë rɛy ŋi̱thkädu kä tëë rɛy riɛmdu. Ɛn ɣöö bi do̱r bi dhil gaŋ. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw ɛn raan cuŋ kɛɛl kɛ do̱rä. Ji̱ ram ɛmɔ mi cuŋ kɛɛl kɛ do̱ru. Kɔakɛ ni ji̱ kɛ yio̱w kɛ ɣöö bi do̱r bi jɛ betray ma ji̱n ti kɛ lam. Lam la bëëdi, lam la tuɔɔkɛ kɛ ɣöö ji̱n. Ci lo̱k ɛn ɣöö bi mɛn gua̱a̱n ji̱n bi la̱t. Bi ni ɣöö bi guic ɛn ɣöö tëëkɛ some element ti bi eliminate kiɛ bi joc. Bikɛ joc ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kɛ ɣöö ji̱n bi kulɛ lɔ duɔth thi̱n. Bi kulɛ lɔ mi̱th. Ni mɔ la cual kɛ dar. Joc ɛn i̱ diaal bi kulɛ lɔ mi̱th kä ruaadɛ. Ŋɔak bi kulɛ lɔ cam. Ji̱n ŋak cien ɛ go̱r, ŋak cien ɛ go̱r, ŋuani bikɛ dak. Bi lɔ duɔth thi̱n ɛ dey. Bi kulɛ lɔ mi̱th kä ruaadu. Cäŋ dan cɛ yi ku gɛy. Kɛ ɣöö camä riɛm nɛni kɔ̱kiɛn. Bi wä ben kɛ juak juak i̱ bia. Luɔ̱nyɛ rɛy wi̱c nhɔakä mal. Walɛ jɛn ji̱ Ramadan la custody. Ramadan tuɔɔk ŋuani diaal. Mɛn lɛ ti ciöödiɛn luɔt ti ca go̱r ti ca dee rialikä. So those are the things. Tin kɔn ɛ yar kɛ ŋa, tin yar kɛ Nuääri. Kä report ɛ ku kɔn liŋ ɛn tämɛ. Ban tekɛ ŋäc ɛn ɣöö di. Ca jɛ ɣɔn ɛ ja̱a̱ŋ ɛn ɣöö dee kɛ Nuäär dee kɛn kɛ bath duŋni ɣöö cɛ nyan. Tam Doctor John Garang de Mabior cɛ ɣɔn ɛ ɣöö Nuäär derɛ kɛ cuɔt piny. Kɛ 1991 ku yɛn liŋ ɣɔn mëë dee kɛ piny kɛ Doctor Machar. Kuali la mɛn cɛ ja̱a̱ŋ ɛn walɛ. Däŋ ni kɛn piny. Rɛy kumɛ kä. Kɛ ɣöö Garang jɛn ɛ diaal bikɛ ti pinydɛ. Thilɛ kuäär Nuäär mi go̱o̱rɛ ɛ cäŋ lɛ ji̱ lɛ la go̱o̱r bä. Ɛ jɛn ɛ kulɛ jiɛn kɛ Riek Machar kä jɛ bɛ rɔ kɔl bɛ moc kɛ buɔ̱n ɛ dɔ̱diɛn. Ɛn bä Riek Machar ɛmɔ lɛt kɛn kä ɣöö naath ɛ kɛ pa̱a̱rkɛ. Ɛn a ka̱m kɛ cuŋkiɛn duŋni ɣöö kɛ gua̱a̱th ëëdan mëëdan a kä wut cɔal kɛ mɛ John Garang de Mabior. Ɛ jɛn inɛ, ɛ jɛn jɛ ramdan in la kuäär. Thilɛ duɔl mi ba mi dol ɛ kɛn ɛ lar. Ɛ lo̱n ɛ diaal kukɛ depend kä ŋa kɛ John Garang. Mi ɛ Nuäär bɛ i̱ cuɔt piny ŋäc kɔn diaal ɛ dee jɛ SPLM, SPLA ɛ wal. Ɛ wan ɛ tiɛŋ wan thi̱n kɛ Nuääri. Ɛ cuɛl bi jɔɔc ɛn ɣöö ɛ puɔ̱nydɛ Garang puɔ̱nydɛ jɛ ramdan cu lɛl bi na kuäär thi̱n. Ɛ nyɔk ɛn Garang mëë cɛ rialikä. Cɛ go̱r bɛ ja̱a̱ŋ diaal bɛ kɛ no̱o̱ŋ nhial. Bɛ ja̱a̱ŋ diaal bɛ kɛ jakä kua̱r. Bɛ la̱tkiɛn bikɛ kula ŋa̱a̱ni bikɛ kula Nuääri. Jɛn mi nɛn yɛn ɛ tämɛ ŋuan ni la̱t ŋuan kua̱r ŋa̱a̱n ŋuan kua̱r ja̱a̱ni. Kɛ ɣöö Nuääri nhɔk kɛn serving. La lät kɛn ŋuani, alo la la̱a̱t kɛn. Alo just cir kɛn kɛ servant. Kä kumɛ mi wal. Mëë ca kulɛ lo̱k ɣöö nɔmɔ cɛ gɔaa. Ci tëmɛ ci kulɛ tuɔɔk kä 2013 tämɛ. Ɛ lo̱k ɣöö ji̱n ca i̱ bi cäŋ ɛ jiäk ce̱tkɛ mi. Ɛ ji̱n kuany. Ci wa kuany ji̱. Ci Dak Machar cɛ refuse ɛn ɣöö jɛn bɛ jɔw mɔ bɛ jɛ liŋ ɛn ɣöö bɛ la kuany kä raan. Ŋuäär ɣöö ba mi cɔal i̱ fairness ba jɛ la ce̱tkɛ transparency ba jɛ la kä transparency bɛ tuɔɔk i̱di in ciaŋ pärä. Kɛ ɣöö guɔ̱ɔ̱r kɛ ŋuɔ̱t international community tin bo̱o̱th na rotdiɛn kɛ kɛ rɛy ɣɔaa. Ca na jiök ɛn ɣöö nɛnɛ bi na dhil tekɛ kueny kua̱ri ki election. Mi mɔ bi ram mɔ kuäärɛ nhɔkɛ bɛ yu kuany yin kuäärɛ mɔ mi ci pel ruun mi ci pel. Ɛ ka̱n kuany ɛ nɛɛku ci lɔcdu cɛ bi kuɔɔk. Ci lɔcdu cɛ bi jiath. Ci lɔcdu cɛ bi puɔ̱t. Kɛ ɣöö bi ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ jɛn ta̱a̱ ɛn daan ɛn ci ŋuɔ̱t cikɛ ben kɛ jɛ. Bi ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n ɛ ji̱ ram mɔ ca lɛl di mi ca lo̱k ɛ nɛɛkɛ. Bi ti̱em dɔ̱diɛn bi lɛ lɛn ni lip. Ji̱n go̱r jɛn ɣöö bi tekɛ ruɔ̱t luaac, bi tekɛ dhieel, bi tekɛ pɛl piny. Kɛ ɣöö ti ti kɛ ti gɔw kɛn kɔn in jak raan kɛ ɣöö bikɛ la ni bi raan bɛ la ram mi gɔaa. Ram mi thil pɛl piny ram mɔ la tëëkɛ tiɛɛl, la tëëkɛ nyir, la tëëkɛ bɛ nɛy diaal bɛ kɛ kɛp kɛ buɔ̱m ram mi ci lo̱k bɛ näk. A jɛn ɛ ca lat ɛ kumɛ Kiir Mayardit kɛ 2013 kä Nuɛri. Gua̱th ɛ ca lat ɛ ɣöö ba kui̱ny kua̱r ba jɛ la̱t kɛ 2015. Kä ci Dak Machar cɛ declare ɣöö jɛn bɛ la ram mi mɔ bi rɔɔdɛ cuŋ. Cɛ Kiir Mayardit cɛ lath. Cɛ kueer lath. Cɛ Kiir Mayardit cɛ kueer leth pua̱ny. Kiir Mayardit cɛ ŋiɛthɛ cɛ jɛ rir. Kiir Mayardit kɛnɛ jɛ nhök ciaŋ ɛn ruac mi cɛ nɔmɔ. Kɛ ɣöö cɛ liŋ ɛn ɣöö Riek Machar mi cuŋ rɔɔdɛ. Riek Machar ba jɛ nhɔk ɛ na. Riek Machar ba jɛ nhɔk. Kä ba jɛ kuany ɛ la kuäär. Jakɛ Kiir Mayardit kɛ ɣöö bɛ tuɔth, bɛ duɔth kɛ tetkɛ. Mɛn bi tuɔth, mɛn bi duɔth kä jɛ. Bɛ lɛ retire kɛ ɣöö bɛ thil lua̱ŋ. Jɛn ŋɛ̈thɛ ni ɣöö dee la kuäär for life ɛn wut cɔal kɛ mɛ Kiir Mayardit. Kä cɛ ta̱a̱ daanɔ derɛ kuäär dee la̱t kɛ jɛ cɛ lua̱ŋ. Thil development mi bëë. Jɛn cia cu nɛn. Mëë cɛ guic ɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱r bɛ wee jiäk kɛ jɛ. Ba kuäär ba jɛ ka̱n kä jɛ. Ca kɛn kɛ buɔ̱m duundɛ ka̱n jɛ through democracy. Kiɛ ka̱n jɛ through election. Ɛnɔ kɛ ciaŋ lɔrä. Mi kuany ram mi kuäär daanɔ nhɔkɛ. Cɛ guic ɛn ɣöö ŋuɛ̈n ɣöö kɛn nɛy ti lat kɛ jɛ ɛn ɣöö dee kɛ kuäär dee kɛn jiäk kɛ election. Bɛ kɛ dhil näk. Kä bɛ nɛɛkiɛn. Bɛ kɛ displace, bɛ kɛ juɔcni kä refugee camp. Kɛ ɣöö thil ram bi lɛ ben ruun. Ɛ tëëkɛ kui̱ny kua̱r mi ŋakä ni jɛ. Bikɛ wä survive la kɛn. Ɛ jɛn ɛ kui̱ny la nɛn mëë ci Kiir Mayardit cuɔ̱ɔ̱ŋ ni nɔ nɛnɛ. Bɛ dɔt kupiny bɛ jɛ ŋi̱eec kɛnɛ buɔ̱n diaal i̱ kɔ̱kiɛn ti la gaat ja̱a̱ni. Kɔ ba Nuääri ba kɛ näk kɛ 2013. Ɛ jɛn ɛ ci tuɔɔk. Ci Kiir Mayardit cɛ yio̱w cɛ kɛ dol. Ɛ tuɔɔk ɛ jɛn ni kɛ 2005. Kɛ ɣöö ŋäc jɛn ɣöö jɛn ba jɛ dhil woc ɛ la thuɔ̱k. Ci permanent position dan tëë thi̱n. Kɛ ɣöö jiök jɛn ɣöö li̱mni. Kɛ ɣöö pay John Garang de Mabior pay li̱w kɛ 2005. Cu tën wanɛ mɔ kɛ kɔr mëë cɛ rialikä cɛ go̱r ɣöö ɛn ɛ bä yio̱w bä kɛ rialikä. Bä rɔ moc kɛ dec mi biɛ gaŋ. Dec mi biɛ gaŋ wi̱i̱ kɔam. Cu rɔ dee cu associate. Cu rɔ cu moc kɛ highlight. Kiɛ nɛy ti mät kɛn kɛɛl. Nɛy ti bikɛ jiäk la̱t kɛɛl. Nɛy ti bikɛ naap kɛn kɛ näk kɛɛl. Cuɛ wut ɛ cual kɛ mɛ Museveni. Yoweri Museveni, kuäär Uganda yɛ jiök ɛn ɣöö biɛ luäk. Kuäär Uganda dec nikɛ kɛ mercenary, la juɔr nikɛ kɛ dollari. Mi ca jur kɛ dollar bikɛ jiɛɛn bi kɛn ɛ tɔ̱ bi kɛn kɔ ma̱k kä bi kɛn a bi kɛn kɛ näk. They don't care ɣöö na̱k kɛ kiɛ cak kɛ näk. Kɛ ɣöö kɛn cikɛ traumatized thilɛ kɛ lät kɛ jobless. They have no job. They only survive kɛ ɣöö mi ca wä jiɔ wiaa lat ɛn ɛmɛ. Wiaa na̱k kɛ na bikɛ kuän bi kɛn kulɛ ji̱k thi̱n. Jɛ lat dan lät kɛ. Cu Kiir Mayardit cuɔ̱n ëë tɔ̱ cuɔ̱k ɛ kɔk. Kɛ 2013 mëë cɛ ko̱r ɛ tuk mëë a Nuɛɛr a näk rɛy wi̱c kä Juba. Ca pi̱ŋ mi di̱t ca bath. Cu Kiir Mayardit cuɔ̱n ɛn ɣöö di. Bɛ kɛ jak dhɔr cual kɛ mëë Bor kɛn dee ni. Uganda People Defense Force kɛɛl kɛ dee ni kɛ la dee ni ja̱a̱nɛ. Ko ba Nuɛɛr ba kɔ hand down kä ba kɛ näk. Ɛŋu mi ci tuɔɔk? Cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ci Kiir Mayardit cɛ kɛn 5 years term tëë kɔn tëë wi̱i̱ kɔam kɛ kɛ cɛ la̱t ni ti jiäk. Cu diɛn lut ko bi country bɛ lɛ wä rɛy ko̱r mi di̱i̱t. Ala plan ɛ kɛn succeed ko plan ɛ go̱o̱r ci ɛn ta̱a̱ guic jɛ jɛ. Cɛ wä ko̱r mi wa̱cɛ tuɔɔk bɛ näk ɛmɛn Dak Riek Machar ba ci Dak Riek Machar cɛ kɛn. Mëë cɛ ŋa̱c Riek Machar rɔɔdɛ woc rɛy wec ko Riek Machar ɛnɔ cɛ expect ɛn ɣöö tëë ko̱r mi dee tuɔɔk ko naath liɛp kɛ ni election. Ba ci Kiir Mayardit kɛ jɛn wäär mɔ cɛ go̱r ɣöö bɛ dee ni Dak Riek Machar puɔ̱nykiɛn diaal bɛ kɛ disarm. Mëë kiɛn bɛ kɛ ka̱n bɛ Riek Machar bɛ cu jiɛn. Nɔmɔ mëë ca yɛ ŋa̱c ci run i̱ woc wecdiɛn kɛ rutdiɛn cu ko̱r i̱ tuɔk ɛn Kiir. Mëë ŋa̱c Riek Machar ɛ jiɛɛr ɛ wec. Kɛ ŋäc jɛn ɔ mi ji̱n kuäär la jiɛn ci a go̱r ɣöö bi naath bikɛ li̱w cu Kiir cu wek kä ɣöö bɛ Nuɛɛr bɛ kɛ target rɛy kä Juba. Jiɛn ɛ kun a lɛ näk kɛ jɛ. Ethnic cleansing ɛ cɛ la̱t rɛy wec kä Juba ɛ mi jiääk mi ka̱n address cu mɛn walɛ. Kä bɛ lɛni jɔɔc bä gua̱a̱th ɛn ben ɣöö ba yɛ ŋa̱c cɛ la̱t thuɔ̱k ɛn ɣöö ɛŋu mi ci Kiir Mayardit cɛ la̱t. Ɛ cäŋ bi justice bɛ delay, there will be time. Ma ba tëë diaal ikɔn ɛ a la̱t Kiir Mayardit kɛ 2013 ba kɛ nyɔk mi wa kɛ jiɛc nhial. Kɛ kɛn tëëkɛ ti ŋuan i̱ ca document ta̱a̱ inak Nuääri ka̱n kä pa̱r wec. Nɛy ti päl kɛ ruec dee kɛ la Nuääri kɔn ti kɛɛl kɛ Kiir Mayardit, but kɛn kumɛ, nɛy ti kɔn la human right kɛn kɛn pa̱r wec liɛp kɛn i̱ ɣöö Kiir Mayardit ba kɛp kɛn. Gua̱thidan wä tamdɛ wee ben, wä tamdɛ wee ben ca Kiir Mayardit ca bi pälikä. Mi kɛ ria̱r jɛn a dɛɛr mɔ nɛmɛ ɛ jɛn dan dee rɔ la̱t mëë nakä nakä 2013 ɛ dual kä Kiir Mayardit kɛ lo̱k jɛn ɔ ba kui̱ny par ba jɛ la. Up to now dual Kiir Mayardit jɛn däkɛ malɛ kɛ 2025 ben kɛ 2026 sɛ ti kɔn tɛ. Ko̱ dial nɛn yɛn kɛ tin tämɛ. Mi ci kui̱ Dak Machar. South Sudan ɛmɔ ciɛ jiääk. Rɔmɔ Dak Machar thi̱n kɛ ɣöö kɛn buɔ̱n diaal kɔn in kɛɛl ti lat ɣöö kɛn kɛ buɔ̱n ti go̱o̱r kɛ ɣöö bi rut bikɛ participate bä kɛ kui̱ kueny kua̱rɛ. They are doing zero work. Thilɛ mi lät kɛn ɛn ni SPLA-IO kä ruarɛ kɛ run ti mɔɔr ɣöö ɛn kuɛn ɛmɔ ba camɛ kɛn diaal. Bikɛ lɛ wä leny ni na kɛ pek mi di̱i̱t. Nɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n ɛn lɛ̱r rɔɔdɛ. Kä right now thok naath ɛn ɣöö Kiir ɛmɛ a bëë piny kiɛ na kueny kɛ election a duɔ̱ɔ̱p a lɛp kɛ jɛ. Yɛn younger generation bia cu tekɛ pass. Free pass. Run ci run da̱ŋ dhieec run bäkɛl cikɛ thuɔ̱k kä jɛ ram ɛmɔ. Then ba ram dee ji̱ di̱t dɔ̱diɛn ba nyɔk mi kuany kɛ jɛ. Bi kuäär luaac bi cu kuany. Kɛnɛ mɛ bäni bɛ gɔaa lo̱ŋ kɛ ɣöö ram mi ci mi jiäk la̱t ba jɛ dhil jiök ɛn ɣöö ci mi jiäk ci la̱t. Ba accountability bi thi̱n. Kɛnɛ responsibility. Mi ci mi jiäk ci la̱t ba ji̱ dhil jiök ɛn ɣöö ji̱n ci mi jiäk mɛ ci la̱t kɛ kui̱c ɛmɔ ba dhil duac dɛɛr. So ni mɛ dee la report mi dee wä kä kɔn ɛ kɛ mɛn daan ɛn lɛ rɔɔdɛ rɛy wi̱c kɛ South Sudan ɛn banɛ nyɛ wä ji̱ kä another report. Kɛn kɔn ni gɛk mi ji̱ ram mi guic video mɛ kä YouTube ku subscribe mi kɛn subscribe kä mi guic jɛ kä Facebook page Nuer Online TV page go̱r ɔ bi follow kä bi nyɔk ɔ jiɛn bä mi kɛn ni Nuer Online YouTube channel kɛn ni go̱r bi channel mɔ bi jɛ wä go̱r bi subscribe kä bi car bi jɛ a thop bi bä. Ɛn bia tekɛ mal banɛ nyɛ wä ji̱ kä another report.